La sagesse n'abandonne pas celui qui se confie à elle, avec un cœur pur et une pensée droite, mais elle fuit celui qui veut choisir par lui-même son repas et sa voie. Il connaît les sentiers de l'erreur et mange la nourriture de la mort. Comme un soleil qui monte toujours plus haut dans la voûte du ciel et resplendit et embrase toujours plus. Ainsi la sagesse, toujours plus haute, brilla pour les hommes qui surent l'aimer. Elle donna le progrès de l'esprit et le progrès de l'intelligence. Elle resplendit dans le miracle du Sinaï, dans lequel elle donna aux humains la loi qui ne change pas. Puisse maintenant votre dureté vouloir s'ouvrir devant le sang que vous buvez, car en effet, les fleuves et les mers de la terre sont devenus de sang, et l'épi et la grappe qui vous donnent le pain et le vin se nourrissent de sang. Puisse-t-elle maintenant s'ouvrir pour accueillir la sagesse de nouveau, comme elle s'ouvrit chez les Hébreux d'Égypte. Cela aussi est un châtiment de ma miséricorde, mes enfants. C'est vous qui le changez en châtiment de ma justice. Reconnaissez-moi comme Père, et non comme Roi inexorable. Faites de moi votre Roi, mais Roi d'amour, Roi de votre maison, Père, votre Père, et non juge. Et n'êtes-vous pas, vous qui vivez en moi, et vous qui vous êtes éloignés de moi, tous tourmentés de quelque façon? Les premiers par la douleur que vous donnent les humains, les seconds par la douleur que Dieu ne soulage pas? Ne souffrez-vous pas, tous maintenant sur la terre? La faim touche les neutres aussi, l'hécatombe des épidémies, le danger de nouveaux fléaux menacent tous, même ceux qui sont loin, même les plus neutres. Venez à moi pour être sauvés. Pleurez non seulement de regret pour le bien-être matériel que vous avez perdu, mais pour le remords d'avoir démérité auprès de Dieu. Pleurez, mais pleurez en vous frappant la poitrine. Pleurez sur mes mains qui, si elles vous ont frappé, l'ont fait par amour, pour vous réveiller du sommeil morbide dans lequel vous étiez tombés, et dans lequel vous périrez si vous y restez. Cessez d'adorer ceux qui ne sont pas Dieu. N'êtes-vous pas encore convaincus que ce que vous adorez à l'encontre de la loi devient une punition pour vous? Ne dites pas que vous ne le croyez pas, que vous ne le saviez pas. Depuis un siècle, je ne cesse d'augmenter les voix et les apparitions, les unes et les autres miracles de ma bonté, pour vous ramener à ma voix. Depuis un siècle, j'augmente le poids de mes châtiments pour vous rappeler à ma loi. Vous ne tenez compte de rien, et plus Dieu s'éloigne, et plus vous vous éloignez au lieu de l'appeler. Comment vous appellerai-je pour vous donner un nom exact? Je vous appellerai malice, parce que vous vous êtes remplis de malice, vous vous êtes vendus à la malice. Non, vous ne pouvez m'accuser de rien. Ce n'est pas moi qui vous détruis. C'est vous qui avez fermé les portes à l'amour, lequel vous veillez comme un père penché sur le berceau de ses enfants, et avez ouvert les portes à Satan. Dans ma justice, qui ne peut rester passive, je suis encore indulgent. Je vous rappelle, au milieu du grondement des malheurs, que je suis Dieu, et qu'il n'y en a pas d'autre que moi. Je vous rappelle que je suis le puissant et le parfait, et que vous êtes la boue qui n'est quelque chose qu'aussi longtemps qu'elle reste sous l'action de la grâce, rosée sainte qui empêche la boue de devenir poussière. Je vous rappelle que celui qui s'écarte de moi tombe dans les excès et provoque la ruine. Je vous rappelle que la parole et les promesses des humains sont un nuage qui passe et qui souvent se dissipe en éclairs, et qu'il n'y a qu'une parole et une promesse qui sauvent, celle de votre Dieu. Et si,
pour appuyer votre thèse de posséder. Vous me dites que dans le châtiment, les justes tombent avec les coupables. Moi, je vous dis que vous, et non moi, êtes leurs meurtriers, et que je vous demanderai de me rendre compte de leur sang, ô race d'hyènes qui ne vivez qu'en dévorant, ô race de serpents qui passez en étranglant ou qui contaminez de votre venin les esprits et les cœurs. Non, je ne serai pas sévère avec ceux qui ne savaient pas qui était Dieu, mais avec vous, chrétiens, qui êtes des Judas, je serai d'une impitoyable sévérité.